ta tongdi. Sairik jorao nwng bai baksa ang bo thangano tongwi mangwla. Ano nasingdi mokolni mwktwi. Ani khani dukho khaono tongsi thung. Ani khani dukho khaono tongsi thung. Khamwi kabwi khamwi khao tongsi thung. Bwkhani jwngjal soino tongo. Khamwi kabwi khamwi khao tongsi thung. Mokolni mwktwi yorwi tongphano, haiphano ang le soino tongano dukho bimano. Mokolni mwktwi. Hingke ang phone tei se ma tangya. Ma tangya? Police ni yaphao se. Police ni yaphao. Ang ma tangya pho. Ne tabuk successful wngkha je o, je postmortem khaima rok? Postmortem khaima ta ang to khnaya pho. Ang successful hinwi saimaya pho. Ya bo police rok kuno sa saka norokno? Ani bini kaka song sikena, ang to khnaya pho, mane ang to bini ma. Hingke borok no nai kene, ang twi tongo borok bebak khna kena. Ang to ani bwsa bwle ang bahai khe ang nairagwi manai ba. Abo hai. Nini cherai jok kebo bulaima to kwrwi nyan le? Ani cherai kebo bai bulaima kwrwi, ang abole promise gosoi mano ang. Je judi aswk swngna muchung khe yakni school ni principal songrokno phano swngdi, age student tongnai rokno bo swngdi, pura swngwi mano, kunu apoi rok kwrwi. Hinkhe je borok bo swngtang mano oinai ta wngjak. Je mini purse bag o je photo bwrwi bai kwbakjak khe mano. Abole ang oro si mano. Mano. Bini babu no ang bini purse bag o twma tongma se ang purse bag nana bo muitok kwrwi a jaga o. Hinkhe bini purse bag o twma tongma se rang tongo hinwi sao. Hinkhe bini purse bag o tam tamo tongnai ni check khlai ma se photo mano bwrwi bai kwnwi ni. Ang abo bo bwrwi ang siniya. Siniya na no? Wahai phano no nukha bini school o pornai rok. Nukya kho ang bini. Je mini bara gana o tongnai mini dol no nwng swngya naikhe o bwrwi ni photo sabo. Ang kebo no swngwi nai se ang oro si nukphaiya abole. Oro si nukphaio na? Oro si nukphaiya ang jibi nak saknai hinwi nogo. Jokhon de ani cherai no mane kwthwi room o rohoka, er pore khe chwng check khlai lai nai lai phujo nugo. Ang bini babu saka ta, bupha, bini babu, bini bag tam tam tong check khlai nai lai, rang rok bidi khlai jadi. Bini mansi tam tam tong hinai mansi bini purse bag o puisa man. Puisa to tongo no. Puisa tong. Puisa to bo buini tok khauya. Ang bumano kalangwi thang. Abo ang gosu. O bwrwi le mini school o da pori khena, je Yakli school o. Yakli school o pori hwnwi sao bini dol song. Bo kha o bwrwi khe bara rok tong khna? Bwrwi hinkla day scholar tong hwnwi khna wa. Day scholar na? Kintu ang khonani bwsa hwnwi le ang siniya kho. Khonani bwsa. Mini bagwi da nini cherai thwikha na, tamo nwng tamo wansuk? Ang wansukha ani cherai le rang ni bagwi crisis khe thwiya na. O bwrwi ni bagwi suicide khlai thwikha na hwnwi ang. O bwrwi ni bagwi na? Hwnkhe ang o bwrwi no naina muchungo ang kisa. O bwrwi no na? Ang bono case bo riya, kusu bo riya phano ang naina muchungo. Thomas agi bwtwi tongmani cherai. Bo cherai hwnkhe to khub polite, humble, tai boni parents ni kunu against thangnani kunu wngya, cherai phuru simi chwng bono nugwi phaio, ang bukura thai tangwi chwng hanta bara ama hai gamli chikin kaklai chini kaka tong nai nogo thang thangwi naijajao. Kulai ang khe chwng jono waisa pusao. Tei lekha rok bo kunu compromise kwrwi, bo belai lekha kwrwng no. Phiya ba chwng chini expectation ni bara maya phano boni cherai thani a je tumung, jeta dal bidal swngchar ni a tumung rogo nungna kwlaiya tak porjonto. Khe bo je kunu para rogo bui bai walaio ba suklaio hinwi khna khna. Na, boni amai kunu tumung kwrwi, na nukhungo, na institute o, na friend circle o, bo just boni je kunu problem no bo solve khlainai kha, bo humble wngwi tong, tei bo aro kunu dino boni avenging, jeta boni rag, kunu dino bo amno krud no bo kunu prokash khlaiya. Hingke je bono ba bo tamoni bagwi le suicide khaimani nangkha. Je bini part rogo ba bwrwi kaisa photo nukha. Obo twi da bo wngkha na, nangkha beraka phai da bo suicide khaikha. Abo nini uansukmung tamo? Ani uansukmung aro thani hingke je khwnamani mote eba ang aro bastobo ang sthaio kwrwi phano. Phiyaba naikolwi naikha khe generally chwng amono sondeho khlaio. Phiyaba chwng a borokno ang personally siniya. Siniya phangwi mankha na boni tongmung chamungno. Kintu generally chwng amono uansugo jeta boni kunu aro attempt to suicide khlainani abo yak tongo, boni intention eba bo aro yak tongma hai wngjagwi chwng kha kao. But ani personal intrigue sao aro tongwi mano, phiyaba abo bo bwrwi buchiya phangwi tongkha na, kintu bono a system o tlangnani bagwi boni kunu kaisa intention tlangkha na, jeta bo ani babu tini jora tei o step najakha. Agi bo kunu tent no rogo, nok rogo kunu tent ni bagwi rogo kunu kok bo jang khe omo hai wng tongo, omo hai wng tongo. Bono tension rwnani kunu lama kwrwi. Je sano bono buma bupha song otirikto chesta khlaio, busu song, biyong okra, mwkhwtwng phalwi, thaikwthwng phalwi, bono pornani chaitogo, bono kunu amai khlainani kunu sombobota nukya kho chwng tabuk kotor. Omo para o? Omo wngkhe Melsi, para kwtal wngjago, Ompi. O thwinani tamo khlai? Ang thwinani hwnkha khe, boni busu hwnkhe ani amani dada, second dada, ang boni bukhura halogo. Bo hinkhe to chwrai belai kheno kaham. Kha sinai chwrai. Hinkhe thinango uansugwi yapri senai chwrai. Aboni bagwino bobo science stream o nawi omo hai kheno yapri sei mano. Aboni bagwi thinango kaisa bini chwngsasa wngwi wngna tongmani. Hakheno achomsa lama kwcharo tamo jani wngkha. Hinkhe bini thwimano khwnawi chwngbo belai kheno uanakha, khabo khamkha. Aboni bagwino paithak bini lama jorao phano chwng bono tamo hwnani kaham kheno thangthung hinwi nairwknani phaikha ta. Hinkhe bo agi je school o tongphuru rogo wara walaimung to tong. Omo hai kuno complain rok phai? Kuno complain bo kwrwi. Bini class teacher ni thani phano hindi, bini bayap kiching rokni bisingtwi phano hindi, mane mungsa phano omo hai complain hamya sok phaiya. Omo hai khe chwrai belai kaham, kha sinai chwrai. Abo se. Ye sir, nini sinimung? Ani khe, ang khe Yakhli Academy ni Vice Principal Sasikanto Chakma. Hambai sir.